Tokrat v oddaji skupina Rivertone, Maj je z mano. Lep pozdrav. Živijo, lep pozdrav. Ste zasedba, ki prihaja z Grosuplja? Tako je, v bistvu smo rock zasedba, nismo ravno prav nek hard rock, ampak nek melodičen alt rock iz Grosupla, probavamo pa predvsem se tudi razširiti tudi po tujini. No. To je tudi eden od ciljev v prihodnosti. Zdaj skupino sestavljamo 4 člani, na bobnih je Simon Tomažin, na bas kitari je Tilen Lampret, na kitari je David Bibič in pa jaz, Maj Vrhovec, na vokalu in občasno na kitari tudi. Delujete že sicer pod drugačnim imenom kar nekaj časa, od leta 2014, kot sem prav na spletu. Tako je, ja, v bistvu smo mi začeli kot v glasbeni šoli Lipičnik smo mi začeli, so nas nabrali skupaj v neko komorno zasedbo in potem smo bili, jaz pa Tilen, smo bila v bistvu glavna člana, ampak mi da so od samega začetka skupaj in smo se sploh prijateljili tam, potem je še Simon prišel noter in smo imeli ta band. Potem so se tudi kitaristi so se kar precej menjali. Na koncu pa potem pred kakšnim letom prišel David in smo zaključili tole zasedbo in smo se preimenovali v Rivertone in od takrat naprej delamo s polno paro in pripravljamo tudi album. V začetku leta ste že predstavili pesem Združene poti, sedaj pa prihajate v eter z novo, tokrat v angleščine. Tako je, tole je pač ta, kot sem že omenil, napoved, da poskusimo tudi, da se pride na tuji trg s prvo skladbo. Je bil kar, moram reči, lep odziv, všečen odziv. Tale druga bo pa, mislim, da bo pa, jo ljudje že kar pošteno pričakujejo, moram reči. Odzivi na socialnih omrežjih so kar dobri že pred v vseh teh objavah, ki jih objavljamo glede promocije in tega. Ljudje so navdušeni, moram reči, no, in sem zelo vesel za to. Premiera v petek, mi bomo ekskluzivno predpremierno zavrteli to skladbo, ki nosi naslov Every Day I See You. Skladba je nastala kot je nekako zasebnega življenja. No. Govori o tem, da tudi če izgubiš nekoga, ki ga imaš rad, če se ti obdaš s pravimi ljudmi, ki ti dajo podporo, ne boš nikoli omagal in ti bo rad ali pride čez najtežje momente. In govori o, kako ti lahko v bistvu v nekem odnosu je, če pride do težav in tega in pride do nekega razhoda z neko osebo. Ni konc sveta, ampak moraš iti naprej. To je glavno sporočilo skladbe. Ji boste nadeli še video podobo? Tako je, video spot pride v soboto 14. novembra ob 17. uri na YouTube. Maj, kot si že dejal prej, intenzivno delate, album se torej sestavlja? Se sestavlja, pišemo material, napisali smo že, zdaj prihajamo v tisto fazo, no, kjer bomo začeli izbirati tiste res najbolj udarne komade, ki smo jih napisali in potem se gre v studio, čim se odprejo občine. Midva bova sedaj predpremierno ta novo spustila tudi v eter, zato beseda je tvoja, da jo pospremiš na pot. Every Day I See You, prvič prek radijskih valov, upam, da vam bo všeč in upam, da vam ga lahko res čim prej igramo tudi v živo. Waking up to another morning, and still we've got no words to say. The sound of silence growing day by day, it is driving me insane. It feels like drifting on an endless sea, two souls just aching to be free. Yeah, go away, you just don't have to stay. I live to see another day. You're everything, I know everything I see and I care about. I want you to know I'll never stop loving. It's tearing me apart.
walking down this winding road. Yeah, I'm walking on my own. There is something I can never give. My heart can never be a home. I won't forget, no, I won't forget the empty words that you said. I want you to know I'll never stop loving you. Yeah. No one really knows the pain I bear. Tell me if it's wrong or is it fair? Hiding all the feelings in my heart, it's tearing me apart. Every day I see you walking there, trying to forget, but still I care. And I never get the chance to say how much I love you, girl. No one really knows the pain I bear. Tell me if it's wrong or is it fair? Hiding all the feelings in my heart, it's tearing me apart. Every day I see you walking there, trying to forget, but still I care. And I never get the chance to say how much I love you.